Ma'am Corazon Cordero from USA. Dr. Rodolfo Acosta and Ma'am Corazon Cordero, a menudo number. Okay, maestro. Didto ha amon ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw hini bida nga pirmi, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa, napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwikis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa, napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwikis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, a menudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte, an kuratsa bida nga pirmi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa, napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwikis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa, napurok, napurok an padis, gapusa na.